Geirfa Cymraeg yr wythnos, Welsh vocabulary of the week. Yr wythnos hon, this week, we'll be discussing y tywydd, the weather. Y tywydd. Sut mae'r tywydd heddiw? Sut mae'r tywydd heddiw? How is the weather today? Heddiw, mae hi'n. Heddiw, mae hi'n. Today it is. Some of you might recognise mae hi'n as being she is, and the tywydd yn Gymraeg, the weather in Welsh, is feminine. Therefore, we do say, today she is, and then describe the tywydd, the weather. Braf, heulog, meaning to be nice or sunny. Heulog, sunny. Haul in Welsh, H-A-U-L, is the sun, so that's where the word heulog comes from. Poeth, hot. Poeth. Oer, cold. Oer. Gwyntog, windy. Gwyntog. Bwrw eira, snowing. Bwrw eira. Bwrw glaw, raining. Bwrw glaw. Stormus, stormy. Stormus. Cymylog, cloudy. Cymylog. Sut mae'r tywydd yn Dolgellau heddiw? Sut mae'r tywydd yn Dolgellau heddiw? Heddiw, mae hi'n stormus yn Dolgellau. Heddiw, mae hi'n stormus yn Dolgellau. How's the weather in Dolgellau today? Today, it is stormy in Dolgellau. After yn, meaning in Gymraeg, in Welsh, a nasal mutation occurs. So have a look at the table below, and the 6 letters, P, T, C, B, D, G, mutate nasally, and you can see the column there. Therefore, the word Dolgellau mutates to Nolgellau with an N. Sut mae'r tywydd yn Nolgellau heddiw? Heddiw, mae hi'n stormus yn Nolgellau. Remember, the mutations are there to help us skim from one word to the next, so it just helps the sentence to flow. Now we'll be discussing yr amser gorffennol, the past tense. Sut oedd y tywydd ddoe? Sut oedd y tywydd ddoe? How was the weather yesterday? Ddoe, roedd hi'n. Yesterday, it was. Ddoe, roedd hi'n. Here's another example. Sut oedd y tywydd yn Llangefni ddoe? Ddoe, roedd hi'n oer yn Llangefni. How was the weather in Llangefni yesterday? Yesterday, it was cold in Llangefni. And we can see that the double L in Llangefni doesn't nasally mutate, so the sentence is correct as it stands. Y dyfodol, the future, y dyfodol. Sut fydd y tywydd yfory? How will the weather be tomorrow? Yfory, bydd hi'n. Tomorrow it will be. Yfory, bydd hi'n. Sut fydd y tywydd yn Dimbych yfory? Yfory, bydd hi'n bwrw eira yn Dimbych. Tomorrow it will be raining in Denbigh. Again, let's have a look at our mutation table, and we can see that the D in Dimbych needs to mutate to an N, Ninbych. Sut fydd y tywydd yn Ninbych yfory? How will the weather be in Denbigh tomorrow? Yfory, bydd hi'n bwrw eira yn Ninbych.